con un doblete de Fernando Uribe, el Toluca derrotó 3-1 al León en la cancha del Nemesio 10, en partido correspondiente a la jornada 2 del torneo de Apertura 2017. Aunque los Esmeraldas iniciaron bien, el colombiano Uribe se levantó con el pie derecho y marcó rápidamente un doblete para darle ventaja a los Diablos. En la segunda mitad, Rubén Sambueza firmó el tercer gol tras un error en la salida del portero de León, William Yarbrough. Por parte de los Panzas Verdes, descontó Mauro Boselli de penal, aunque ya no pudieron alcanzar al Toluca, que cumplió con el trámite del encuentro hasta el minuto 90.